sentertus. Ja Piiroja pääsee läpi! Lõpuvilega saab jalgpallis otsa hikivalamine ja algab kolmas poolaeg. Saate toob teieni Coolbet, Eesti jalgpalli suurtoetaja. Head kolmanda poolaja ehk Õhtulehe jalgpalli taskuhäälingu kuulajad. Vahepeal siis taas paar nädalat läinud mööda. Eesti koondis oma mängud ära mänginud ja naaseme siis muude koduste jalgpalli juttudega. Premium liiga hooaeg on jõudnud viimasesse kuusse ehk et lõpusirgele ja seetõttu teema siis tänane otseselt sellega seotud. Kolmanda poola ja tänane külaline on Nõmme Unitedi ajuhing ja südametunnistus Mart Poom. Tere Mart! Tere! No plaanisime sinuga seda kohtumist siin juba mõnda aega, aga nüüd siis saime siia koos maha istutud selles mõttes päris sobilikul ajal, et natuke aega tagasi sai siis lõplikult kindlaks, et Nõmme Unitedi debüüthooaeg Premium liigas vähemalt esialgu jääb viimaseks, mis muidugi teile ei ole rõõmustav uudis, aga nüüd on vähemalt saame asjast rääkida kindles kõneviisis, ehk et neli vooru enne lõppu sai siis ka matemaatiliselt kindlaks, et Nõmme United Premium liigast välja langeb. Praegu olete 33 mänguga kogunud 15 punkti, liiga vähe. Ja kindlasti liiga vähe või mitte piisav arv, et liigasse püsima jääda, et see oli meie eesmärk, kahjuks seda ei suutnud täita. Et eks nüüd tuleb teha selline süvaanalüüs ja siis järgmine kord, kui see võimalus avaneb, teha asju paremini. No võtame selle hooaja, enne kui me nagu siis hinnanguteni jõuame, et oli kindlasti teie jaoks selline, no kindlasti õpetlik ja keeruline, aga ka päris suurte ootamatustega hooaeg, et ma alustan kõigepealt hooaja eelsest, et noh, nüüd me räägime muidugi nagu tagantjärele tarkusest, mis on nüüd teatavasti täppisteadus ja millest inimesed alati õpivad, kui õpivad. No see, et Vladimir Vassiljev, kes eelmisel hooajal esiliigas tegi ikkagi väga head tööd, pidi või soovis teie juurest lahkuda Slovakkiasse ja te seda talle võimaldasite, tagantjärele tarkusena võib öelda, et see oli teile ikka päris valus põnts või? Ma usun küll, et kindlasti oli, et Vova ja Nikita Brelin, kes lahkus siis koos temaga Slovakkiasse Šamorini klubisse, tegid väga head tööd, loomulikult ka ülejäänud staffi liikmed nagu Randi Rande oli abitreener, Kristjan Tamme värahti treener. Nemad küll jäid, aga jah, et see pärast eelmist edukat hooaega see uudis tuli päris ootamatult ja loomulikult me lootsime, et Voval, kellel on ikkagi, oli ka Premium liiga kogemus koos Levadiaga ja ka veel see juures edukas ja kes on olnud, oli saanud nagu hindamatud kogemus ka ütleme siis välis tiptreenerid käel, et ta otsustas mitte jätkata meie juures, aga samas ka nagu ei saa seda pahaks panna, et ma tean, et Vova on nagu ambitsioonikas ja kõrgete eesmärkidega noor treener ja nii peabki olema ja loomulikult me tundsime klubises, et me ei saa neid nagu kinni hoida või selles mõttes, aga jah, eks Vladimir ja sai nagu tegelikult juba eelmine hooaeg natuke meeskonda oma käe järgi ehitada, et see, eks see lahkumine oli, ütleme, ootamatu, hea meelega oleksime jätkanud ikkagi ka Premium liigas tema käel, sest tema ja võistkond selle ju võimalus välja teenisid tegelikult. No hakkasite siis talvisel perioodil endale uut peatreenerit otsima, jõudsite lõpuks soomlase Jani Sarajärvi juurde, kellega siis koostöö 4 Premium liiga mängu järel lõppes, et nüüd kui sellest on läinud ikkagi omajagu aega rohkem kui pool aastat mööda, millise pilguga ja hinnangutega sa sellele kogu protsessile ja tulemusele vaatad, sest alguses neid hinnates võibolla oli emotsioone äkki natuke liiga palju, et kuidas sa nüüd sellele kõige sellele lahendusele vaatada? Jah, et kui võibolla alustada sellest, et kui ütlesime, et Voo Vassiljev ja siis Nikita Brelin läksid ära, aga me olimegi kohe nagu lõhkse künast, selge, et kõigepealt oli vaja panna paika uus peatreener,
Ega neid nüüd kandidaate siin Eestis nii palju ka ei ole, et aga jah, meil olid, hakkasime selle kallal tööd tegema, olid mõned kohtumised, olid ka paar siis väliskandidaati, kellest Janis Arajärv oli üks, aga ma isiklikult arvan, et tegelikult ikkagi me jäime selle natuke protsessiga hiljaks või ütleme, me alustasime minu arust ettevalmistust ühena hiljemana Premier League klubidest jaanuari alguses või oli see jaanuari teine nädal isegi. Ja ma usun, et ka võibolla ettevalmistusperiood oleks meil võinud ja pidanud kindlasti parem olema, et ka ütleme mängude mõistes, jah, me saime seda Livima karikat, aga kahjuks saime ainult siis Läti võibolla esiliiga parimate võistkondade vastu, et ega see päris selliseid tugevaid mänge me enne ma hooaega ei saanudki võibolla, mis oleks annud hea sellise proovikivi Premier League mängudeks. Aga kui me tulen nüüd Janis Arajärvi juurde, jah, et ootused lootustel meil kõigil suured, et aga kahjuks see hooaja algus ei olnud selline, nagu me kõik lootsime. Jah, isiklikult olen nõus, et see neli mängu on liiga vara. Aga selline oli nagu klubi juhtkonna nagu otsus ja me teed läksid juba ikkagi suhteliselt hooaja alus lahku. No kui vaadata praegu jällegi asjadele perspektiivis, siis kas sa nõustud minuga, no sa oled ise ka pärast hooaja lõppu ju korduvalt välja öelnud, et ülehindasite enda ja alahindasite Premium liiga taset, kas te äkki nende esimese nelja mängu pealt tegite liiga kiirustatud otsuse sellepärast, et kui vaadata ikkagi, kuidas te edasi mängisite, siis ei olnud see Sarajärvi algus, vähemalt tulemuste valguses üldsegi katastroofiline. Jah, no tagant järgi on väga raske nüüd öelda, et kuidas või mis moodi oleks olnud õigem käituda või teha, et jah, võibolla küll, no jah, nõus, absoluutselt nõus, et me natuke kindlasti alahindasime Premier League taset, ülehindasime võib-olla oma mängete või oma noormängete ka taset ja et valmisolekut mängida Premier League punktide peale. Nagu olen ka maininud kindlasti komputeerimisega tegime vigu, et lõpuks ju ka üks kõike see peatreener on peab mängima selle materjaliga, kes tal on. Aga kui tuleb veel tagasi, siis kui eelmise hooaja juures tegelikult, kui me lõime lahku nagu siis jalgpallikooli ja siis esindusvõistkonna, siis ju tegelikult oligi meil 3 aasta plaan ja natuke oli kohe ütlesime, et tegelikult me organisatsiooniliselt ka ei olnud valmis selleks. Aga loomulikult, kui meil oli niivõrd edukas eelmine hooaeg ja sportlikul printsiipidel me saavutasime selle koha, siis noh, me võtame selle vastu, aga jah, nüüd tagantjärgi vaatse oligi nagu ikkagi selge, et see saab olema väga raske ja keeruline, aga loodan väga, et õpime nendest vigadest ja järgmine hooaeg üritame uuesti ja eks me peame nagu nii klubina kui ka organisatsioonina kasvama ja vigadest õppima. No treenereid oli teil siis selle pika hooaja peale veel Sarajärvi järel võtsid siis töö üle Randin Rande ja Juan Martínez ja siis päris hooaja lõpus Martin Klasen küll noh, suuresti vist olude sunnil, kuna te pidite endale uue pro kategooriaga treeneri määrama. Kui palju sa tunnetasid üldse, et see treenerite vahetus, no põhimõtteliselt oli võistkonnal 3 või 4 peatreenerit hooaja jooksul, palju see võistkonda siis sellisest stabiilsest rütmist puudu jäi? No kindlasti see mõjutab. Et ehk kui vaadates jalgpalli ajalugu või klub, jälgida suurt jalgpalli, et need klubid, kes vahetavad peatreenerit nagu sokke, ega siis need edukad taast ei ole. Et loomulikult see ei ole ideaalne või isegi võib öelda normaalne, kui jah, meil on 3 peatreenerit siis, et okei, Randi Rande ja Juan Martínez olid nagu kaas peatreenerit, et ühe hooaja jooksul, et kindlasti ma arvan, meeskonnale on parem, kui on ikkagi stabiilne siis treenerite tiim,
Ja peatreener, loomulikult see on ka normaalne jalgpallis, et kui ikkagi tulemust ei ole või mängupilt ei ole, siis ka vahetaks peatreenerid, aga jah, et 3-3 või 4 on ikkagi palju, et sellega olen nõus. Kui palju klubi igapäevases asjaajamises muutus pärast seda, kui Martin Klasen, kes oli siis seni küll klubi endine peatreener, aga viimasel ajal klubi tegevjuht täitis tuhandet muud ülesannet, läks esindusmeeskonna peatreeneriks, kui palju see klubi igapäevastes toimetamistes asja keerulisemaks tegi? No selles mõttes see nii väga ei teinud, et Martin ikkagi jätkas ka nagu tegevjuhi koostes, et mingid asjad saime nagu klubi sees ära jagada, aga suures eas ikkagi Martin on täitnud ka tegevjuhi ülesandeid, aga noh, ma arvan, et see, kui Martin võits augusti alguses selle peatreeneri ameti üle, siis no, ütleme, need suuremad asjad ja selline virvar ja ütleme ka, meil oli välismängeid tuli suvel päris palju, et see, need olid asjad olid juba nagu tehtud juba, et aga jah, siin Robert Mattias Mägi ja ka mingil määral mina oleme proovinud aidata siis nende ülesannetega. Et aga loomulikult jah, ideaalis jällegi on meil peatreener eraldi ja siis tegevjuht esindusmeeskonna eraldi ja oleks veel tegelikult ju ametirolle vaja, et klubi nagu toimiks võimalikult nagu sellist funksionaalselt ja ka edukalt. Kes on uuel hooajal Nõmme Unitedi peatreener? Ütleme ausalt, et me ei ole veel klubi nõukoguga veel täpselt paika pannud. Aga kindlasti Martin Klasen on praegu põhikandidaat selleks. Küsin veel, noh, küll Klaseni persoonist lähtuvalt, aga laiemalt küsimuse, et hooaja siin lõpufaasis, kui oli juba peaaegu kindel, et Premium liigast välja kukuti, aga ei olnud veel päris kindel, puudust ühest mängust, oli puhkuse reisil perega. Kas see oli varem kokku lepitud või kuidas sa üldse professionaalses jalgpallis sellele vaatad, oli teil seal kaalumise koht, kas see saadab meeskonnale õige signaali? Jah, see oli varem kokku lepitud. Loomulikult see ei ole ideaalne ja see ei nagu selles mõttes ei anna või jäta meeskonna head signaali, aga me nagu oligi, tegelikult olime nagu sundi olukorras litsenseerimistingimustel ja ka tegelikult, noh, ma arvasime, et me saame nagu või lootsime Randi Rande ja Juan Martinezega noe lõpuni jätkata, et suves saati ikkagi oli näha, et me ei saa kuidagi seda mängu käima või punkte oli väga visalt tulema ja andsime ikkagi väga palju mänge ära siis, kus jah, oleks saanud kas või viigi punkti ja ilm ka on ju oleks mõned võidud ju, noh, küll siis olime juba Martin Kasem peatreener, kui eriti valused olid need viigid, kodused viigid Kalevi ja Kuressaarega, kus me juhtisime veel lõpu veel. Aga jah, et see oli kokku lepitud ja see oli ka üks Martini tingimus ja samas peame olema nagu tänulikud, et ta tuli appi, et meil oli vaja see leida augustist pro litsendiga peatreener ja Martin loomulikult, kes teab klubi läbi lõhki ja teab ka enamus mängijad, kellega on kaua töödanud, oli nagu ma arvan ainuõige kandidaat. Kas sa oled sisimas natuke no mitte pettunud, aga te soovisite ju ka jalgpalliliidult saada siis nii-öelda erandit eri luba selleks, et jätkata Rande ja Martinezsiga, et te seda ei saanud? Ei, nagu ma ütlesin, ideaalis me ei oleks teinud seda vangardust niimoodi hooaja sees veel, et ja Martin oleks saanud ainult jätkata tegevjuhi ülesandeid või tegevjuhi rollis. Aga jah, et ma nüüd täpselt ei tea, et jah, kuulsin, et Flora sai nagu kohe lõpuni, aga kui ma eksin, see 90-100 päeva, et meil anti nagu mõista, et me ka saime pikendust veel, aga et 1. august on see tähtaega, kus me peame ikkagi nimetama siis pro-litsentsiga peatreener, muidu järgnevad sanktsioonid, et kas seal on vist alguses vist öeldi, et on vist rahatrahv, siis juba võidakse minna ka punktide kallale. Et ma ei oska nagu
rohkem kommenteerida. Ma nii täpselt ei tea, et mis seal, kuidas Flora nüüd sai hooaja lõpuni, kas et, et seal oli nii vähe mänge või ma neid nüansse nii täpselt ei tea. Ja kui rääkida Nõmme Unitedi näost ja teost veidi laiemalt kui selle hooaja kontekstis, siis ma jalgpallisõber teab ja Nõmme United on ise ka ennast tutvustanud kasvatajaklubina. Kas te olete kasvatajaklubi või ei ole? Mida see sõna päriselus teie jaoks tähendab? No, kui tulles tagasi, tegelikult ongi meil nüüd ju kaks erinevat juriidilist keha. On Mark Poomi jalgpallikool, kes kogu noorte töö on selle all ja siis jalgpalliklubi FC Nõmme United. Seal on esindusmeeskond. Kindlasti no, jalgpallikoolis või siis ka esindusmeeskonna, ma arvan, järjepidevuse ja tulevikule vaadates on ju üli tähtis, et ikkagi meil oleks kvaliteetne noorte töö ja me kasvataksime häid mängijaid nii oma esindusvõistkonnale kui ka ütleme Eesti noorte koondisele või Eesti A-koondisele, aga loomulikult ka lootes, et tuleb sirgub selliseid potentsiaalikaid noormängijad või talente või keda me suudame siis müüa välismaale, sest eks see klubid, Eesti klubides on, klubidele on see väga tähtis nagu sissetuleku allikas, kui sa suudad kedagi välismaale müüa. No sel hooajal teil oma kasvandikest no päris kandvas rollis olid, täiendan nüüd, kui ma kellegi ära unustan, Samuel Merilai, Henri Leoke, nii-öelda jutumärkides pensionilt tagasi toodud Karl Gustav Koka hooaja lõpus eriti noh, Kevin Mätas, kuigi maadles vigastustega läbi hooaja kõikide teiste, noh, Egert Õunapu oli sisuliselt terve hooaja vigastatud ja ega ma vist kedagi väga unustanud. Teiste roll oli ikkagi palju episoodilisema. Jah, no samas ju ka mõelda teine varand Georg Mattias Lagus, meie oma viis mängu, viis mängu. Aga on pidevalt pildis olnud. Jah, Aleksander Altenberg on Maardu kasvandika, ta juba tuli noorteklass meile U16, U17 mängis. Samuti, jah, Aleksander Kapitan Bergman, kes on Kalevi kasvandik, on ka juba paar aastat meil olnud. Et, aga jah, et kahjuks Tristan Wendelin on ju ka põhimees alguses ja nüüd oli suve algusest pärast see oli Narvaga mängu 4-5 kuud väljas, et ja nagu Egertki vigastused on ka kindlasti nagu objektiivne põhjus olnud, miks meil on läinud nii nagu on, et aga ju siis jah, et ei olnud võib-olla nii lihtne või ka võib-olla mängijad ise pead eks lõpuks peeglisse vaatama. Loomulikult ma usun, et ma olen annud neile kõigile see aasta võimaluse ju siis kas vigastused või muud lihtsalt ja et see raske pikk hooaeg, et ei olnud ütleme piisav, samuti eks neile noortele on vaja leida kõrvale ka õiged kogenumad siis täiendused, eks me võib-olla sellega ka ikkagi läksime alt. No teil hooaja peale käis või oli koosseisus, kui ma nüüd eksi, 8 välismaist mängijat, noh, panne selle kokku selle teie nii-öelda kuvandi näo kui kasvatajaklubi, siis on see väga suur number, vähemalt mulle tundub sellisena. Kas teil klubi sees nii hooaja eel, kui te meeskonda komplekteerisite, kui siis ka hooaja jooksul te ka suvel tegite ju tegelikult lükkeid ülemineku turul. Oli sel teemal arutlusi, vaidlusi, kuidas te nende otsusteni jõudsite? Oli küll arutelusi. No, Kaare Lepsel on ka veel oma kasvandik, kes on kasvand ikkagi mängida, aga jah, mitte nüüd kindel põhimees jäi välja, aga ütleme tema üks ikkagi põhjuse, miks me pidime vaatama nagu välismängijate poole, ja seda kogemust meil ei olnud tegelikult varem ja mis jällegi noh, väga õpetlik on, et peab olema klubis siis tegelikult konkreetne inimene, kes selle üleminekute eest või skautimises vastutab ja ikkagi selle põhi rõhkleb sellele, et meil ei olnud seda ja noh, see jällegi oli viga, ma arvan, või miks need, me läksime paljude välismängijatega alt, loomulikult ka eelarve seab piirid. Aga põhipõhjus, miks ka suvel tuli, oligi, nagu mainisime juba siin eespool, ikkagi meil
oma nende kasvandike nagu pikad vigastused, et nii Egert Õunapuu, kellest nüüd tegelikult me väga lootsime, et ta ehitame võistkonna või noh, vähemalt ründemängu tema ümber. Tristan Vendelin suve algust väljas, Kevin Mattas küll vist suvel tuli tagasi, ka oli 2 kuud, oli tal meniskoperatsioon. Kaarel Lepsalu või võitles siin Markus Riisenberg on ju terve oeg põhimõtteliselt väljas, lootsime ka Henri Looke on olnud siin vigastusega väljas, et üks põhipõhjuseid ikkagi olid vigastused, miks me pidime või olime nagu ka sunnitud mingil määral nagu juba numbriliselt meeskonda täiendama. No nagu sa mainisid, et kui ma õigesti aru sain, et tulevikuks eriti just välismängijate toomise kvaliteedi tõstmine peab olema siis mingi asi, millega te klubis peate kvaliteeti jah, just parandama, sest noh, jällegi minu subjektiivne hinnang, et kahe legionäriga panite te väga hästi pihta kaitseliinis Sasha Martinez ja Jakub Luka ülejäänutega võibolla mitte niivõrd. Oled nõus? Jah, olen nõus, et ma ei taha nagu, jah, Jakub Lukaga oleme kindlasti oli... Meeskonna selge liider. Jah, juba nüüd füüsiliselt andmetelt kui ka väga hea suhtumisega ja professionaalne ja temaga hea meelega jätkaks ka järgmine aasta, aga noh, seda me ilmselt ei saa. Aga ütleme ka temal oli vigastus, pärast seda võibolla ei ole saanud sellist kindlust nagu oe algus, oli ta kindel kaitseliini liider. Ja mis ta peab nagu võibolla parandama, tal on palju kaartega olnud, et on palju mänge vahele jätnud sellepärast, et jah, ütleme enamus välismaalaste küll läksime nagu Lätjalt läbi. No nüüd kui teil esiliiga hooaeg on jälle ees, et võibolla siis selles mõttes, noh, mitte pingeid ei ole ju vähem, teil on ikkagi ilmselt eesmärk mängida võimalikult hästi, aga kas te oma siis selliseid meeskonna koostamise strateegiaid ja poliitikaid saate ja peate natuke ümber vaatama? No loomulikult juba esiliiga ja eelarve on väiksem ja praegu esimesed nagu arutelud on juba toimunud, et ütleme nende välismängijatega ma ei jätka, võibolla küsimärk on veel 2 Afrika poissi nooremat, et Premium liiga tase oli neile liiast. Loomulikult me lootsime, et nad suudavad ikkagi aidata juba ka see oeg. Kuigi noh, teis küljest me teame, et ka Afrika mängijad tavaliselt on pikemad projektid. On ju. Et nende osas me peame veel klubi nõukoja ja juhtkonnaga otsustama, mis me teeme. Aga tänasel seisul võin öelda, et ülejäänud välismängijatega me ei jätka. No sa oled paar korda siin jutuses maininud, kui te aasta tagasi nii-öelda klubi struktuuri või toimimist muutsite, ehk et jalgpallikool ja esindusmeeskond nii-öelda läksid eraldi kehade alla, siis selgita natukene kuulajatele palun, milline on siis see otsustus ja vastutuste ahel, et noh, kõik me teame ju, et Nõmme United, see on sinu lapsuke, et samas on ka kõrvalt väga selgelt näha, et teie suursponsori Apollo omanik Ivar Vendelin on ka jalgpalliklubi asjadesse järjest rohkem oma aega ja energiat ja kõike muud ilmselt kulutamas, et kes mille eest vastutab, kuidas teil need otsused langevad, selgita natuke seda palun. Jah, me struktuuri muudatus oli siis 2023 aasta alguses, kui me olime nagu lahkunud esindusmeeskonna noorte poole. Noorte poolel väga suur abi on noorte juhis Madis Metsmägis mul, aga jah, seal ma põhimõtteliselt saan otsustada ise. Esindusmeeskonnas on meil siis, esindusmeeskonna poole peal on meil 4-liikmeline klubi nõukogu, seal on kõigil üks hääl. Et, ja siis selle aasta algusest juba ka ütleme siis Premier League litsenseerimise nõuetel tuli meil tegevjuhi roll, et eelmine aasta mina veel muude kohustuse juures täitsin ka esindusmeeskonna tegevjuhi nagu kohuseid või rolli, et aga see aasta siis Martin Klasen tuli juurde ja see aasta noh, Premier League'as on ka kogukonnajuht uus amet, aga noh, juba tegelikult ongi kõik nagu ütleme, kui me mõtleme nagu kontori poole pealt, et nagu mainisin varem jah, et eks ka organisatsiooniliselt ikkagi oli keeruline või oli nagu me ei olnud päris valmis selleks hooajaks, et
aga nii see juhtimine või see struktuur on meil. Kui palju teil tuli või kas see, kui palju teil tuli selle hooaja jooksul või eel ette olukordi, kui see neljaliikmeline nõukogu jäi häältega 2-2? Noh, ehk, et küsimuse mõte on... No, ega me päris niimoodi tavaliselt, noh, neid suuri otsuseid, eks me, jah, teeme aru, ikkagi arutelus. Ma ei oska öelda, kui ametlikus selliseid nagu hääletus. Jah, mu küsimus oligi, noh, selline pool naljaga oleks, et nagu, et lihtsalt paljudel selliseid vaidlusi, arutelusid ja ka, noh, mingil määral ju on sellised olukordi, kus ei olda päris ühel meelel. Palju see üks ette on tulnud? Mingid on, aga eks ma arvan, kõik oleme ka tegelikult tegused ja kiired inimesed, ega meil neid iganädalasi koosolekuid küll ei ole võimalik teha. Et kõik panustavad oma vaba aega või et sinna esimeskonna tegemist muude asjade kõrvalt. Ega mul ju tegelikult, kus on minu nimimängus, ongi jalgpallikool, on põhiline pluss, olen A-koondise väravahtreener ja vastutan väravahtreenerite koolituse eest. Olen lisaks veel UEFA väravahtide koolitajate grupis, kus ma pean ka käima komandeeringutel. Et eks see, nagu ütlengi, et tegelikult ma arvan, kõigil on aega vähe, aga samas huvi on ja tahame panustada, et see on nagu tänuväärt ja ma arvan, et lõppkokkuvõttes oleme saanud ikkagi otsused tehtud, mis on vaja. No, Ivar Vendelin, kes Eesti oludes on ju siiski selgelt saame nimetada suurärimeheks, et suurärimeestel ju kaotada ilmselt nagu väga ei meeldi ei ärisega, ega muudes valdkondades, noh, mida jalgpall võibolla tema jaoks noh, niivõrd ei ole, aga kuidas sulle tundub, kuidas ta on selle, noh, ikkagi väga keerulise hooaja ja kuidas ta selles valguses nagu reageerinud on? No ma arvan, ega Ivar nagu minagi tegelikult oleme pettunud, et oli ka meil väike selline koosolek pärast viimast kodumängu, kui pärast Pärnule kaotasime 0-2, et tegelikult ma usun, et Ivarile teistele nõukogu liikme kui ka mulle endale, mis on nagu okei, kaotus kaotusteks, aga on alati spordis ka viis, kuidas sa kaotad. Kas sa võitled, kas annad endast kõik? Iga sekund, iga meetri peal võitled, pingutad, et seda me tahame nagu näha, et kahjuks pärast seda Kuressaare viiki, mis oli nagu väga valus viik, aina, mis põhimõtteliselt otsustas ära, et ega üli raske nüüd jääda liigasse püsima, on nagu võib öelda nagu värava lugid lahti läinud või on nagu olid väga suured kaotused, mis olid koledad kaotused ja lõpuks, kui me ka neid mänge vaatame, siis ju me iga üks ka klubi juhtkonnas või nõukogus tahab mingis positiivsest emotsiooni, nii sama mina, et eile, kui oli viik küll juba meistri Levadia, kellel jah, võibolla ei olnud sellist häälestatust, aga näha oli jälle sellist pingutust, võitlust, spiritid, mida me tahame näha, et ma usun, et see ongi, mida no, ka mängijad, et loomulikult ma veel nagu ütlesin, saate algus, me ei ole teinud vigu ka mina ja ma usun ka ülejäänud nõukogu liikmed võivad seda väita, aga ka mängijad peab peeglisse vaatama ja seda me nagu ka rääkisime, et kui me peame kindlasti minema teissuguse suhtumisega järgmine hooaeg peale, kui me tahame võidelda ikkagi uuesti Premier League pääsu nimel. No kui vaadata tulevikku, siis siit just su sõnasabast haarates, ma küsin esmalt niimoodi, et kui kindlatel jalgadel arvestades, et hakkate mängima vähemalt järgmise loojal jälle esiliigas, kui kindlatel jalgadel on Nõmme Unitedi finantsseisud ja võibolla natuke ka selgita, et kuidas need finantsid jagunevad kooli ja esindusmeeskonna vahel? No õnneks on meil enamus sponsoritega on nagu need sponsordiilid ka järgmine aasta. Eks ta mingis mõttes jää ja eelarve läheb mingi ikkagi väiksemaks juba jalgpalliliidu toetused, mis on Premier League klubidele ja need edasi. Aga ma usun, et eelarves me suudame ikkagi olla konkurentsis esiliigas. Et jah, et ma arvan, rohkem ma nagu detailist ei läheks. No te olete ka viimastel nädalatel siin nüüd elavalt tegelenud siis uue Männiku kilehalli toetuskampaania ja sellega seonduvaga
mille maksumus siis on circa 450 000 eurot. Mis seisus see kampaania tänaseks on? Kampaania on meil, oleme kogunud annetustega ja erinevate toetustega üle 30 000 praegu seal täpselt summat, nüüd kohe ei oska öelda, aga jah, oli siin 33, kui ma läksin paar päeva tagasi. On kokku laenuleping sõlmitud LHV pangaga. Ise klubi poolt olete panustanud? Jah, see oleme panustanud juba esimene sissemaks, see oli 50 000, siis on laenuleping ja loodame ka siis kogukonna ja annetustele, et siis Sloveenia firmale TBS Engineering tootjatele on siis nagu pool ära makstud. Kahjuks nüüd tuli uudis paar nad tagasi, et see valmimine seal ja tootmine siis hilineb ja kuigi jah, seal lepingus oli ka see mingisugune ajaperiood, millal nad peavad nagu selle halli meile tooma ja siis püstitama, aga ta ikkagi lükkub siis detsembrisse, et ma loodan, et ilma ta, et on meile armuline ja saame selle halli ikkagi üles. Aga sa saad tänase päeva teadmisega öelda, et no sõltumata sellest, et finantsidega, noh, kui tegi siin kiire matemaatilise tehte, on ikkagi keeruline seda raha kokku saada, et see hall igal juhul tuleb. Hall igal juhul tuleb, see on ülitähtis nii jalgpallikoolile kui ka loomulikult esindusmeeskonnale. Tallinnas on ju neid halle väga vähe ja ma arvan, Nõmme Unitedi, ütleme selle noorte töö ja et me oleme olnud ikkagi Eesti mõistes edukas kasvatajaklubi. Üks põhjused ongi see, et meil on ikkagi vana kilehall oli üks esimesi täismõõtmetes kilehalja, kui mitte esimene Eestis on 15 aastat ikkagi väga hästi teeninud ja kindlasti olnud üks faktoreid, et me oleme suutnud kasvatada häid mängijaid ja loomulikult me ei taha kvaliteedis nagu noorte töö kvaliteedis alla anda, et sellepärast on ülitähtis ja ma usun ja julgen täna öelda, et sall tuleb maksku, mis maksab. No nii palju ta maksab, kui sa oled välja öelnud, et ilmselt on vähemalt see ette teada, nii et... Ja samas me oleme ka siin ilmselt meedias välja käinud, et see oli esimene projekt, me lootsime tegelikult ju ka kunstmuru vaiba ära vahetada, aga jah, praegu meil amas ei hakka peale, aga tegelikult lähiaastate plaanis oleks ka kunstmuru vaiba ära vahetada, sest see eemne vaip oli ka, me maksime 10 aastat, maksime nagu laenu, aga see juba jah, on ka täis, ütleme, et eks see vaiba elu iga on, kuigi meil on see kunstmuru vaip suhtsalt okei, et on meil see kilehall peal olnud, et me ei ole talviti pidanud nagu traktoritega sealt lund viis ära lükkama, mis nagu rikub kõige rohkem vaipa, aga siiski tahame järjepidevalt nagu parandada neid treening tingimusi, et kui suudame halli, siis järgmine on meil etapp või eesmärk ongi saada finants ja vahetada ära kunstmuru vaip ja siis ka välisvalgustus siis kunstmuru väljakule, et need on, oleks vaja uuendada kuluefektiivsemalt nagu LED lampide vastu. No kui me olemegi siin oma jutuajamise käigus seda klubi tuleviku horisonti järjest ajas laiemaks tõmmanud, siis ma küsin su käest niimoodi, et milline sinu visioonis selle klubi nägu võiks olla veel kaugemas tulevikus, olgu see siis 10, 20 või 30 aastat? Jah, ootan ausa, ma ei olegi nii kaua ette mõelnud, et iga päev on nii palju juba siin väljakutseid ja noh, tegemisi ja töid, et noh, ma ütlen ausalt, et loomulikult kui rääkida nüüd esindusmeeskonna poole pealt, sõltub väga palju, kuidas on nii Ivari kui ka me teiste toetajate nagu motivatsioon ja tahe nagu seda ja kui kõrged eesmärgid meil on. Loomulikult, kui Mark Poomi jalgpallikoolist või noortetööst jätkata, ma tahan nagu seda arendada ja pidevalt kvaliteeti tõsta, aga üks jällegi, kui rääkid, tulles tagasi infra juurde, meil ikkagi piirid seabki, et me tegutseme praegu ainult Männiku staadionil, seal siis on ju aasta ringi kasutada meil ainult üks kunstmuruväljak, mis seal ka kõige suurem Eestis on ju ja noh, muruväljaku oeg on ju tegelikult Eestis, me teame väga lühike, kus
treenib ja mängib ainult esindusmeeskonda, et see, et laieneda, mida me tahaksime ja meil on tegelikult jalgpallikooli tahteid päris palju ja me, et meil oleks vaja juurde ühte veel väljakut, et see võib-olla on kõige suurem väljakutse, et mõelda, kuidas ja kas on üldse võimalik laieneda, et ma arvan, et mida laiem oleks see püramiidi põhi, siis ma arvan, seda kõrgem saaks olla ka tipp, et on nii vaja, ma arvan, kvantiteeti, mingi ikkagi kriitiline arv lapsi, et sa saaksid selle peale ehitada ja et ta oleks see püramiidi tipp ka kõrgem. Ehk et see on tänasel päeval midagi sellist, millest te mõtlete, aga et millal see reaalsus, noh, arvestades kõiki reaalsusi ja majanduslikke ja muid, millal see võiks ellu jõuda, seda on sul täna vist väga keeruline öelda. Jah, seda on väga keeruline öelda, aga kui ütleme sportlikult veel, loomulikult ma loodan, et esindusmeeskond ikkagi jõuab varem või hiljem tagasi Premier League'sse ja suudame lõpuks seal püsima jääda ja noh, siis juba eks pikem tulevik näitab, et kui edukad me seal suudame olla, see sõltub paljudest nüanssist, kõige rohkem kindlasti eelarvest ja kuidas klubi organisatsiooniliselt on arenenud ja aga ma arvan, et ka oma noormängijatele, et oleks see loogiline, ütleme siis see pahve või arengu karjäär või et ta saaks ka oma koduklubis mängida vähemalt Eestas võimalikult kõrgel tasemel, sellepärast oleks kindlasti hea, et kui oleks ikkagi esindusmeeskond suudaks Premier League's mängida, sest jah, Eesti jalgpall on läinud väga nooreks, nii esiliiga kui ka Premium liiga, aga midagi pole teha, et kui sa tahad olla edukas jalgpallurina või teha karjääri, siis sa pead ikkagi suutma päris noores eas juba lüüa läbi meeste konkurentsis ka Eestis, et üldse silma jääda. No siia ma küsin, me küll põgusalt või no, olimegi enne selle teema juures, aga kuna sa selle uuesti siia tõid, siis ma küsin siia juurde, et kas sa ei karda või arva, et selle hooajaga, noh, nagu me ka siin varem rääkisime, kus teil päris oma kasvandike sai ikkagi esindusmeeskonnas praegu see hooajal Premium liigas mängida väga vähe, kas ei võinud neile saata mingisugust ja ka tulevastele mängijatele, kes Nõmme Unitedisse võibolla tahavad tulla, et ei ole päris, et ei saa Nõmme Unitedis ikkagi neid võimalusi palju kergemalt kui teistes klubides? No, ma arvan, et noh, ma päris ei nõustu sellega, et tegelikult ju kõik said võimaluse. Ja nüüd OE lõpus on saanud ju ka mängida 2008 sündinud Nikita Kalmõkov ja Arseni Kussarov tegi eile debüüdi. Bruno Õunapu õigus jäi meelest ära. Mats Lusoker tegi siin Pärnu vastu debüüdi. Et on saanud ja ikkagi noh, 2003 sünniaastat on meil Lagus, Leok ja Koka said mängida, 2005 said, et noh, ongi võibolla, meil Nõmme Unitedid, meil ei olnud ju iga aasta vanusegruppe, see võib olla keeruliseks, lihtsalt sul ei tule peale nii palju mängijad, sellepärast ongi vaja tegelikult ka noorte töö peaks laienema, et meil oleks iga aasta hästi komplekteeritud ja konkurentsivõimeline kui noortegrupp ka ja et tuleks peale need mängijad. Nüüd 2008 vanusegruppid, kui rääkida noortest, väga edukas aasta, nad võitsid nii U17 eliitliiga esiliiga kui ka U17 eliitliiga teise liiga ära. Et 2008 kindlasti saab nüüd rohkem võimalusi ja nüüd nende noorte, võib öelda, noorte jalgpall on läbi siin Eestis, et ongi parimad peavadki nüüd juba võtma sihiks lüüa läbi esindusmeeskonnas. No, Mart, mängijana olid sul unistused, väga kõrged unistused. Sa täitsid need, no ma ei tea, kas kõik, aga vähemalt suurel määral kindlasti. Kas sa unistad samamoodi ka oma klubi vedades või on seda lihtsalt palju keerulisem teha, kuna sinust mitte sõltuvaid tegureid on palju rohkem? Jah, täiesti nõus. Et, ütleme, isiklikult või ka on lihtsam selles mõttes eesmärk seada, see sõltub sinust, sa tead, et palju sina saab panustada, offerdada, püüelda, püüda oma siis eesmärkte poole, et jah, siin ikkagi
kui rääkida jalgpallikoolist esimest meeskonnast, see ei sõltu ainult minust, et siin ei palju teguritest ja lõpuks ikkagi tipjalgpallis ressursid lõpuks otsustavad, nii finantsressursid kui ka inimressursid, et see jah, et mõjutajad või neid tegureid on liiga palju, et ütleme, individuaalselt on kindlasti lihtsam eesmärke püstitada ja ka nende poole siis pürgida. No ma küsin sellest tõukuvalt otse, sest seda kuidagi teisit ei saa küsida. Kui tihti sul on olnud sellised hetki või perioode, kui sa maksimalistina ise tunnetad ja tead, et sa ka klubijuhina annad iga päev endast maksimumi, aga on mingisugused kõrvalised asjad, mis ei luba neid su unistusi täita nii kiiresti, kui sa võibolla ise seda sooviksid, et see ikka võtab sul maisti maha vahel? Ma ütlen nagu maisti maha, aga nagu mainisin ka ennem, et lõpuks, kui vaadata nüüd jalgpallikool, ma arvan, kõige rohkem teebki rõõmu, kui sa näed, et sa aitad mõnel noormängijal täita oma eesmärke unistusi ja kui nad jõuavad nagu Eesti A-koondisesse või see U21 või noh, jah, Karl Jakob Beil on kõige nagu parem näide, et kellega nagu isiklikult ikkagi sai palju aega panustatud ja aidatud ja siia maani nagu proovin igal viisil aidata või olla mentoriks. See teeb nagu kõige rohkem rõõmu, mis nagu kuidas öelda, siis teeb nagu kurvemaks või mis nagu siis jah, võib olla see, need hetked, nagu ma mainisin, kui sa näed, et kui rääkida nüüd esimeeskonna poole, ma ütlesin, et kuidas, et ma saan aru, et kaotus on spordi osa ja ebaõnnestumised on ka, ja nii ma arvan, nii spordis, äris, elus, aga lõpuks on väga tähtis, kuidas inimesed reageerivad sellele ja kas iga üks on valmis samamoodi panustama 100%. Seda sa tahad näha. Kui seda ei tehta või on oma mingi agenda, siis võibolla jah, see teeb nagu kurvaks või see kindlasti nagu võtab endal natuke seda moti või siis tuju kehvemaks, sest lõpuks see, et sa, noh, me teeme kõik sporti ja seda, et saada häid emotsioone, positiivsed emotsioone ja samuti nagu panustame Eesti jalgpalli, mis on nagu nii üks kõik. Ma nagu tahan kiita ja siin olla tänulik nendele inimestele, kes on nagu Eesti jalgpalliga üldse seotud ja panustavad siia oma aega, raha, üks kõik, mida on ju, et me oleme ju tegelikult suures plaanis ikkagi väga õhukese jalgpallikultuuriga riik ja jalgpalliga, ütleme siis ajalooga, mitte kui ma mõtlen nüüd taas isevõimiste, et me olime 50 aastat põhimõtteliselt jalgpalli ei arendatud Eestis, et sellepärast, et iga üks, kes panustab siia jalgpalli, ka ajakirjanid kui fännid, et müts maha ja ma loodan neid rohkem ja väga tähtis, et kõik me liiga kergesti ei loobuks ja panustaks edasi ja prooviks seda taset tõsta ja samamoodi siis jalgpallikultuuri arendada. No jah, kui ma mainisin seda küsimuses, seda masti langemist võibolla, siis ma pidasin keelgi just silmas kõike seda ümbritsevat, mitte niivõrd seda, mis teil klubi või meeskonna enda sees toimub, aga ümbritsevat, ehk et noh, nagu sa ise ütlesid, seda õhukest jalgpallikultuuri või siis ka veel laiemaks tõmmates veel õhemat üldse spordi toetamise kultuuri ja neid kandvaid talasid, mis siis ühe väikesele klubile enda toimimiseks noh, ei ole niimoodi abiks nagu mujal maailmas. Ja kui võtta nüüd suuremalt, siis küll teeb nagu meele kurvaks, et nagu eestlased millegi pärast või ka Eestis, et siin on tegelikult väga palju selliseid lahkeelisid kadedust, ma ei tea, viimane, mis siin kõlas läbi Eesti Olümpiakomitee valimistel, et jalgpallitreenerid, jalgpalliklubid on halvad, et nad võtavad kõik lapsed ära kuskilt lasteaias ja koolis. Aga mu küsimus on, mis siis teised spordialad teevad? Ja miks nad ise siis ei ole aktiivsed? Ja miks treenerid ei käi siis koolides või lasteaedades? Teine, mis on öeldud, et nagu
ise enesmõistetavalt mõeldakse, et nagu meiegi Nõmme United või jalgpalliklubid peavad ise ehitama oma baasid staadionid, et noh, mul ei mahu see pähenahu lihtsalt, et nagu ja lõpuks jällegi see spordi rahastus tulles tagasi on veel laiem teema jällegi, treenerite rahastus, kõik see, et me nagu noh, palju asju, mis võiks nagu olla parem, mis nagu sõitski, mis teeb võib-olla kõige uuremaks, ma ütlesin ka kuskil välja see, me jääme aina enam suurtest jalgpalliriikidest maha, sest ülejäänud riigid, kus on väga, ütleme, jalgpall on ühiskonnas väga kõrgel positsioonil, seal on suured jalgpalli traditsioonid, ajalugu, kultuur, seal saadakse igal tasandil nii riigi omavalitsust tasemel aru, kui tähtis on jalgpalli investeerida, ma ütlen nii siis infrasse kui ka treenerite, sest see õlmab niivõrd suure osa kogu elanikkonnast ja see nagu on, noh, nii, ta on kindlasti kultuuri osa, ta on ka väga tähtis majandusosa aru, jalgpalliturismi ja nii edasi, et sinna võib jääda, et kahjuks seda nagu, mis on võib-olla kõige valusem meie, kahjuks meil nagu Eestis väga vähe saadakse aru, et ja kui oles jalgpallis ise sees, siis ongi, noh, midagi pole teha, ma jah, kõigil on raske ja kohe kuuled, et seal tõmmatakse kokku ja koondatakse ja eelarved, aga tegelikult me jääme nagu kohe maha, sest teised panevad juurde, aga meie nagu ei pane juurde, meil pigem võetakse maha või on sellist, nagu ma ei oskagi öelda, lihtsalt peaga vastu seina jooksmist, kui proovid nagu oma ala eest või oma mõtedest seista. Kao sa jaksad, Mart? Jah, ei tea, et see aasta lõi juba 52 ette, et nii aastad lähevad. Seda ma ei tahtnud ise mainida, kuigi meesterahvas istub teisel pool lauda, aga siiski. No, jah, käis ju läbi siin meedias, võin öelda, et järgmine aasta uus roll, see on vanaisaks juba. palju õnne juba ettevõletuvalt. Ja, et eks ta ole, et aga jah, ei, no mul... Jalgpall on olnud mu armastusina, ma tahan nagu olen võtnud seda teisel mängijana, treenerina, klubijuina ja nii edasi, et tahan nagu panustada, aga jah, loomulikult, eks meil kõigil on ainult 24 tundi päevas ja kõigil on mingid energiaressursid, et aga veel tunnen, et jaksen ja tahan nagu panustada. No kui sa siin juba räägid vanaisaks saamisest ja siis ühtlasi sa sellest johtuvalt oled ka isa, et kas sa oled siis juba, ma ei tea, Markuse või mõne muu pojaga juba rääkinud, et kui ühel hetkel sa enam ei jaksa, et siis kool või klubi läheb neile üle või? Tunnis on ausalt ei ole sel teemal veel rääkinud. No me oleme rääkinud sellest nagu klubi ehitamisest, rajamisest ja arendamisest ja ka finantsidest selle ümber. Kui palju oma raha sa sellest oled investeerinud? Oma raha investeerisin päris kõvasti alguses, kui sai sinna kasvi need praegus olemas oled valgustid ja vana halli oli siis pool minu raha, et ja siis jah, midagi eks veel niipid näpeta, aga see oli pigem algusaastatel, jah. Aga viimasel ajal enam pigem mitte? Jah, viimasel aastat pigem mitte. Kas see otsus, et siis lüüa need kehad lahku, kas see oli lihtsalt paratamatus? Lihtsalt majandusest tulenev paratamatus, sa ise tahtsid seda teha või miks sa seda niimoodi tegid, et täis vastutus klubis ei ole enam sinul? No kuna see oli, ma arvan, ka kokkuvõttes on nagu lihtsam, siis ikkagi on, meil on kaks nagu eraldi eelarvet ja loomulikult, kui tulevad nagu teised otsustajad, kes toovad ka siis ikkagi arvestatav osa finantsist või eelarvest sisse, et nad tahavad otsustada ja see on, ma arvan, loomulik ja minul enam ei ole endal seda võimalust ja siis... Ma arvan, nii sai otsustatud, et me oleme ikkagi kõik ka noorteklubid ju mängivad Nõmme Unitedi nime all, aga,
aga jah, et toimetame nagu kahe erineva eelarvega, nad on ikkagi tihedalt seotud, et ma arvan, see on loomulik, et ma ei näe selles nagu mingit suur probleemi. Kas no sellist mõtet üldse mingilgi algtasandil sul ei ole olnud, et sa selle klubi või no siis antud juhul kooli, ehk siis kõik, ma ei tea, kas müüd ära või annad ära või müüd maha või annad ära või kuidas sa üldse õigem, kas see midagi müüa on, et no, jah. Mõlemad on mitte tulundusühingud, et mm-hmm. jah, et ei ole nii palju ette mõelnud, mis saab 10-20 aasta pärast, et aga ma arvan, et vaatamata sellele, et jah, et esindusmeeskonnal oli keeruline aeg ja kukkume tagasi esiliigas, me ei ole nagu püssi põõsas visanud, ma arvan, ja tahame üritada uuesti ja nagu ka ennem see räägitud, ka noorte poole peal üritame aina paremini ja kvaliteeti tõsta ja ka nüüd kas või see uus halliprojekt infra siin oma siis initsiatiivil ja oma jõududega panustada, sest noh, lõpuks jah, me ei saa nagu jääda istuma ja loota, millal nüüd siis linn või jalgpalliliit ainult aitab, et kahjuks jah, see ei vii edasi nagu, me peame leidma muid lahendusi. Et sa tunnetad, et selline no, sinu ja siis sinu lähikondlaste kirg, entusiasm, motivatsioon, mis ju selles olukorras no, on käivitavad, ja väga olulised jõud, et need on ikkagi väga selgelt olemas. Praegu julgen väita küll. Olgu Mart, suur tänu sulle nende juttudest. Palju edu, tarkust ja kannatust sulle ja tervele teie klubi perele. Aitäh. Siljevi tsendardus. Ja piirame pääseb lõõgi! Ja lõpuvilega saab jalgpallis otsa higivalamine ja algab kolmas poolaeg. Saate toob teieni Coolbet, Eesti jalgpalli suurtoetaja.